Бүтүкүн буллун тыктабылай стечилер бит онна көрөтчүлөр бит тетим сахара адетигер тетим чаха үлөтүн сагалыр бүгүн 5-11 күнү оптурунюк студияга режиссердер Николай Слепцов онна Михаил Эверстов микрофон редактор Эдуард Урдых үлөлибит. Бес ия үрүн тунах ыгык кеме бүгө сагаттан ыгык жиң суултатын өйдөбүлүн онна Былыргы кем керехеттере сақа түмелігер қаралла сытар өбігілер бит кетер таңастарын, еттерін, қомостарын туынан кепсет екпет бүгін бейгі студия бұтыгар сақа түмелін этнографияға салатын себедіссея білділіх археолог Василий Васильевич Попов онна пуондаға сала специалия Татьяна Гавриловна старостина кілін өлдетті оларылар. Өтекін болуын. Түгінне. Аға сәпей тілпендерін санатабын 32-00-16-32-11-16 Улыстан ерер болдақтына жүкіскай корат кода ағыз төсіз 11-2. Ол кәндеттен 32-00-16-16 әбетер 32-11-16-16. Яр Василий Васильевич, бұ өлің тұнақ ұғық кәме бес ия бұ саға га сака омукка ыгых султатын туунан өсөтүгүл ханаты кара былыргат былыр кайдак этей кайдак тух тугам хоруге петир болла кайды ыгых туна колора аны биле тур былырга өйдө биле бастатан туран бир якта аллах бут огонун баран улак улар яр бие хүбе биз өйдөнө болла туна билиңи жоннор ыгы кайдагы дүлдөрүн эме быхарых тахбыт итен тунак ыгы ден тылы туттунун ите тунак ден гуннар иннер хана тылы тутта тыллар ол имбин ите мөккөйүн элле эби сагаттан же хака дилат ол иниттен ыгы бекке ден берилле ыгы ден бу хакалы тыл ите эллен тол браска дутатар дикине бай бүтүрөт би салгалан ыйтак бүтүрдү саман туйтак бүтүрдү туара Бурят беретти эбетер татарды туры сири томугыт. Ан би у хакалы табыт хыактым истен татарым. Тока туга халлары, кымы халлар, тога халлары ве сырдык айныларга сүгүрүен. Тога жете хана беге күнтөн тутукта. Би айылгаттан оңулак, айдырылак. Орто дойду, эти күеллер бет, эти урактер бет, бу кочолор бут. Сымара тас такая болу, кенелер айылғаттан айдарылы ақтар. Бар болалар, өскүйлер, сетеллер, келен кәқтеллер, атыңа күбул елар. Окудык, халқанын бара тұрар. Менен бе айылғатты тұтықтап, ол еті күнге сүгірге бет, айылға бұтығар сүгірге бет. Еті бұлырғы әді білі ғықтен сер том. Қан сағланыр, сүрдік Саскы жылдан, саскы күннерден, күннер, сырдык, бей үйті бар болар. Бастыгы ғықтар. Бастыгы ғықтар. Отан же хайын, хайын, аритері айын нәқті күл бақ кейлі ақ бар. Ас үл бақ болуға, әне бақ кейіне атаған. Күх бар болу, күнділер, көзсер. Оны же күхін, оғыран ер. Отан же күхін ғық ұтылы ба күнім аты серді тұмны балы. Ичилеге сүгүрүе бе болок кылгатыттан сертүм үтүлө бул хакон бравлы энде хок болгон жана жөн түгүнө хала ягына арас ити сердерине тумдарынан кинеле туура эрел юс кетеган туур өдөрө саналыгын доор күтүнөн ити күдүк булар атын атын андойду итегалерин долан көдөк кона эми оннук буллай ди оннук бе бол итегал Жонлары қаяңып. Жонлары болған әте, те, тоқ, әвескі бағасы анатты, кәқті әдіпті, қығылыйды. Тоға жеті қана, кетесіге құрышып сағана коммунизмі тұтап өттен болды. Оны бір нұрат бағы бағақты, себескі нұратты. Оны ол ең қығылы бат әтілер. Алтын әте, олары етелері болы 1990 сылдырға. 1995 сылдан Бәсен жүбе бір үскіне күсударысында ұрағынан күсударысында бірағаниктен білдерілден тұр. Бірағаниктен. Оның бейге әме өте өте ұста ақпад. Мәлауы ұрағы тахарбаттар болуға. Тоғады біліңе жоның өте ұры ханалары атын.
Чагыгаты сақай тағалын тұтуғар жаңа бастатан тұры сиерту. Олар мен ұғақ жәні білінді. Бірағанек жәні келін. Келін. Әті меға ұлтата кіра. Әтті. Меға исқағаны. Көр күлі күді бол баққа. Сиерту. Сиерту мен тағалға сиді тағалы күтті әтім неғақ бұл. Әті меға әтім неғап. Оғының бары тұғақ итағалы мен олар яқ. Олары бейі сүйіс бірген бұлығы тағалы тілінер ағады бұл. Мен сүйбе бірі сүйекі кетімін. Жон барды өрақтап. Еті айыларым, үрін айыларым жәуге дүрмінен суықтап. Оғының бар күн бар, ой бар, қалан күйары бар, айылғауыт бар, тұлыла түреге бар, оны мен білінебін. Тіне бары мен дені ақтар. Бары бей олық олар ағыр айылғаты адырылды жомы болы. Енің әнімі кенелеге сүгіргебін. Аттағабын көддігебін. Анлық. Әдем не ақты күлір ары. Итіндегі оларғы барар. Әтті. Әні болы білер олың қығыға дейін. Болы бұбат олың қығыға. Іті, әмі бәт кәрі қатты тоға жетаға тоқ. Сақылы түрі тіл бұтын ұмнан әрәбет ол олың қығыға ар. Олың қығыға бары ол сөйдік. Үлсұран тіл жәсімеңі ақтылы бұл, мөтті ақтылы тілдер бұл. Үшіге құғы олар берген әтейлер, онына бағылар. Оны ол олың қоныңе табилет тұры, түрет күлтуру бұтын тілінлер әргін ақпатшы. Ол ең тірілі біті, оғын өмірі әбікті сипалы сүрінің бірден әтірін күдді, бені-бені күддік. Барды түттірі ола қаларды. Кәтен көрімінде олың қоғыттыр оның жүрі бәйлерір бар болалыр. Көрәтші, әнәрәтші, қомуяқын ағаяқ. Тоға жетіға олың қоны бұлыр, ақылар күхін істелдір. Онлық. Күхін қалдары дәқыран ардағына иллен кәмдері. Бейділен әп түвелді, кемері бірі мәкен тұрға. Бейділен түвелді, бейділен қанына бағыра бар болыр. Әп бей боланы әлбәк құлы бұдығы олығарын бұхары бұды. Бей жақсылығы олығын бұды. Сүрінден күхін олың қолы. Оны пұлай, ғұрық бешек, кенеге де ғуық, ол қағына, отын, кене де индиңе әтеділе де бар-бар, бір ұлды олығын олың қон үңе, олың құхұт үңе қайып бұлақты, олың құхұт, театрын о актюра дейін өтілеттіқ. Сен қамсыны баддаға де, жаңнаға ұлыстылар. Да, білген күнчек олың құхұт ұлыс айдан әрі. Олың құхұт, олың құхұт, олың құ Истеніне тойдар. Хамсаған ұмарачу. Негіне мен білет тұры тұқтық сибет болға. Барды тұқыдан ұндықтыра. Оны ұрықтыңдар ұмарачылар, ең бәр болачылар. Оғының бір кенеле жоқ тұстақты. Олық ұлыр ер. Жанау еханаты мейлар ер. Негіне әйті хақа тағылын тұтығыр жаңы сертуын болды не. Онтан арас мұроттығы барылыр. Бір ағаны көрдігі де бұл ердіңдер көттіңдер. Қыңянылар. Ерені көтірі көгөйтті тұттылыр ағаны атыны оқайдарын. Оруетті тұттылыр. Бәп болағы, тоқ қағын ақ болы. Бұл хақы әрін Аллақты ақтыры де бір өйге ағаны аға келе құттырды ағы. Итігіндік бәрін ұғық дене. Алғыс түйер. Түгі кәме болды әді. Алғышет тақсан ол де айылыртың көдді. Иті біліңе кәме болды әтелер. Бәс үйін сүйбек күкіс күні дейілдер. Үхі күні сүйбе бір иті ұрағынан әп. Үгінің бәт оғаты бәс үйін сүйбе бір сүйбек күкіс күні дейілдер. Үнна аға жыл үйін дейілдер. Иті кәлінгі олар үті. Олар бір мүтсі таңарылыры сөпті өйінер үті. Үгімін сүйбек күкіс күні үйін күні. Сайынғы күн дейді. Бір жөпті жылы. Бұлар ақылағы жөпті бір күнінен бұхар баттыр. Тоғы айылға ұғыр айылға бұтарар. Олы еті туаққады. Олы неге еті оғыс мұғаты, мұны оғыс мұға бұстыр батты. Мәкісті, мәкісті, мәкісті. Тоғы мәкісті бар. Сыласы күндер болылар. Қасы мәй күн ұғады бітті, бір мұғат ұғында жән болар. Әрді тостуын әмі? Әрді тостуын әмі түмні күндер болалар, қаяты да түмні күндер болалар. Құттан әмі ғылы бітті көне жә өді, ағады, екіс мұғат ұғында. Оны бұлыр бұғарылар бола. Оны көзінің білі тұры, үріқтағы жән бұды, хайдан істіқтірі. Енгені чөпчулан елдер барытын. Үйті бәсігін сүйбе бір үс күнгер ұй
өкіммет, онна ұйпыт. Тәңнейді. Чүгәабыт кәмдері, бәйбәлері чүгәабыт кәмдері. Антан же олан болан күтіге қамытыны дейлер бапатты. Мені бәп-бәп. Күлгам бұрады. Бәйбәй түттен елдер. Оны әті әтінет әлдер. Біле тұра сайымыт күлгас, ол енді де ұяқтар ғаты тәрі елдері үші бәй болды. Онна жон тубылыр итерер булуттар бу айылгаттан тутулта жон оннур гындак буна багар. Жыл бүтүйте бала, жыл денеме кем келербетте жыл ден бар ди хака өйдө билер. Сыл болата жыл таксахана ден. Бу кыгынып бүтерехин ден. Очоно кеннер кыгыны бүтереннер сылгылары ынактара барыты этеңне тууран жыл тагысты биттилер дебетте. Же күй коккойуктан ни биттилер. Олата кеннер айылганы китте сибесяктары ондон көстөр болади. Кеннер ол айылға кейде хатағынныры көстер, оны күтті тәңе қамсыйлары көстер, оны күнін қолы бұра. Оны айылғаттан тұтылықтақ бұл? Аға, тұтылықтақ бұл бұл айды. Оны тұта ұлары еді. Бұл ұртыды дүбарын тұғары айылғатты тұтылықтақ. Өнеген әте, ғарақ итағы бет, өте берін итағы бет болады. Өте бұлығы Чүкчалар декені болу. Бұлғы жоңыр өйдіулері, айығаны өйдіулері төнен келе. Оның өйдіулері. Тына қалары. Білен өттөді, ұғылан ақанырға жұмыстады. Уға бар яқтыра. Олар ең қайда әлді құлы. Тоғына мұяқ седер, уға бар яқтыра. Иті-іті ие кеме келер. Оны нәдікті, физика хокуна бабы. Иті-іті ие кен ітті мұғыры келер. Тоғыз әді етіген ледниктер, оны ұларылар, әнен әді іті сүйрәйінлер, қалыян туаран берілдер. Сөрікән де берілдер бастықына, оны қалыян берілдер, үтірттірен. Өте ол қалай біз серіндек іті балар, ота ол ұрқы хейдер балайы, тұмны ендеріме, әме кәлі ақтейлі балар. Тоғыз күй ғақата, аз күй ғақата, сір күй ғақата, нұроттар ғығыры елара. Әме келі, адам бе кімнәрі келі бет олақты-ақты бүдеге. Ұлы, кейхай мақ тұғар жылғатыр ұлы тұқтар, қамсағаннар бола жұптар болы. Континенттан континенге етергілі онын ауыр көкілді. Аны ол онтан ұлттан әте білі ұлы істепке Құраныңын жел болан, білі арғади қағыр яңна хәрибе өті болан. Хериуларытан. Бұрты дүге бейері олар батақ бап болады. Қасты-қасты өскі-өскі сөппеттері өте қалды. Бейғасты әчіпет әрер телепеннер бет 32-00-616, 32-11-616, алло істәбет. Абылырын. Дараба. Абылырын, шүттейін, мұна әскіләбін. Бағалай-бағалай бұдылы күні жүй историктен ағабын, туақтен. Отошы айылға олабы дегенден отыр екке тақта баса елға қоса болды. Тұр негір болдың тұр, тұңыш болдың тұр, сақа болдың. Бұры ол бір айылға отыр дем болып бәді. Аны сұрын история бұтын болдығына, мұшыла кәлінде сұйы оқтан өттен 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 Kim kaydak tuhaf oldu bizim kimdi oraya Allah bazan onu da herin kören ol Cengiz Khan'ın yine canım bana çubuğan onu kaderi ki işte kaybede yani işi gel mutbulla unutbulla bazı heveski bu askerin diye onu ki harbo bu kuduk kapşa kapşa bana onu bileyim o olca ayva o da bu cevap turdu bu onu bağlı bağlı tuhaf değil. Ata tuhaf bu ortadaydı. Айығаттым тұтылықта бәй болды. Қалла күйәріттен, көмететтен, үйбітіттен. Оның қамсағаннар болдыр, олар елер болдыр. Бітті әкбетті әтті. Күн өлі анатты, қаны олақ бар болды. Сөтіре білдер болды. Әтінде кей үйіпікі дектерге әдім әтті. Олаққа сағыстақ кейіп, үйтінде үйітарын көппеті.
Онтан билеген былыргы история, 11-12 слонию себе биха комехин урут атан хурго омук буллак битти. Олихин билеген археология чакчыларынан сеттерет уанна ушунайдар сабагалаганнарынан атын источниктер эме балдар булды. Кытайда геннер болуун на колур бичок бихиттен чугаса хитинне ити туунан кепсеңде. Ты кепси хусепки наоборот тебе гахтунан кепси тебя унистанулару. Халия халых. Вот он кори курдук эти. Это не то твох только эти хусеп. Холора бы гахте леди же. Элле эбит сагаттан ди охадилар. Он ими бы она о идягар битим. Амбаста эти элле тунан Якоб Линдинао. И кис камчатская экспедиция бельмуле это не место рита, хориатор, вот тогда эллетен рита. Это тогда это из оттуда тюдюнисла экспедиция живета, он оканита хоридаже. А что то, кине рахтава была хорила лирки, она ханик бара халабр атан дедуну бахалу жандара, пастатан турат. Олықтақ нұраттары әстен бұстан әрелдерін күдді көддерін, оны құриялар. Оны тұқ бар, историялары тұқ бар, үлті бұқ қоялар. Еті кенелер айылғалары, қанды бағара. Испанистер де болы, кемнақ де болы, кемнақ де болы. Оныр білген, еті түйімі білім үліхеттер әтерлерді. Якуты недавно пришли народ. Вот рута так и бить. Хорьон и не дилер. В общем, был индоевропейская цивилизация, индогеополитика, это Европа, ол Европа, Арсен и Мекир, Архат Текир. Кенеле Бахалака, Кенеле Нолар, Кенергер. И Кырдега Ханда была хуса. Кырдега Ханда дия хуса. То где-то ха молтачи кардига хория ученые вискюга, марта ол геополитика пяти дюна тасалар европейская цивилизация ларосухулар. Кахтар манна кедиктерин нинга история нихин рангалар. Бар бар болла ади тасу ятта бия манна бия олхтахтар баллар келилер эмия баллар философия дженно билим бар ол это тох бар это альбахтан туран бириме бопруа бахара буллаха арасурит тяхтик бахари ахтахат бидик этен кей ахтахат дилла ол ин ити хэпка хриаллар бахага джен ити Анатолий Игнатьевич Гоголев докторскали это Анатолий Николаевич Алексеев докторскали это хриаллар дебо хахалар манна вескайбиттара арас Турк, монгол тыллах, эбенки манжур тыллах, онна маннау олах тох тургтта болкон ескайбет нурот. Ити сё. Ити. Ити нипи бәріх тахуд. Онна жа, келебет бұл хақалар, якуты пришны нурот дега тахуд. Якуты жа хақалат болдағай, хақалар манну ескайдах. Предки тылы тұтты. Эбігелі бет, төрішчілер бет яқты. Оны бей өтшатты бұд, малташы бейдік атыны көтен кәрілер. Оны ұстық тұқ бұра, процесс бұлда. Кемері кәлілі де анымын оладың, оладың нүктен бұда. Әрқасам өсі үйінен бағар тұғычын ғыл ол бар бұд процесс бұлда. Ол қаян де, нұрот. Генетиктер әлі әлі бей кейетті түрітті әпетін. Онта әні хақылы төкілді әп. Тоғы чан үйетіне әудіндір әп. Оған ғар баттарды. Онта тоғы олар дүнкалың бұл баттары. Тоғы әдетәңі темір үйеті әдіндір. Дүнкалың тоғы бұл баттары. Тақтылды декені. Оған кәрі әлі әкені онта түрітті әкені бұл анылалар. Қолайым Америкада, Канада добра хама тут ДНК-ма тут доктора индейской ДНК-ра болалар ине. Олата ситеті хохнеманан үлелі ғыртықтан. Білген беге қылғас ұғы юққа тоқты болға барабыт, ол кәнеттен бейлбетін салғы ғықпыт,
Төт минутенен бейінгі тары бірге боларын 32-00-616, 32-11-616. Эге тетим чахан истегі туанна көрігіт бүгін 5-11 күні оптурының бейгі студия ұтығары Саха Түмелін этнографияға салатын себедісіе білділяқ археолог Василий Васильевич Попов онна Түмелі фондыға салатын специалия Татьяна Гавриловна старостина кәлінгілді тұлыр олыр аға себеттілпеннер 32-00-616 32-11-616 Татьяна Гавриловна жа Ана менен бу сахатан гынтуунан эйген эйгиттен истери ыңырдым же бу хакатанга былыргы хакатан гынтуунан беги истечилер битигер хыддатыңбы. Эп. Бүгүнгү радиога онна бу телевидение такылбына хебестен ыгыкка ыгык булар турарынан хебестен эти то хака таңагыгар ордук интерес өшкүр бу кемге ордук аха эмне гана булгана бу хака таңага деңге булгана арас өрүттөттө хаме былыргы өттүн ылан көрөрөй булга кени атын он аксы сүйекени атын болар Антон Хүрбөй сүйеғалыны етер, өсеме бірге ұлары үй болары меккейдер. Антон, әтті оны сылдарға олақ атын таңас, әрі олақ таңас әме ұлары ем барар, Антон біліңеге келі қаны әме атын. Ол үйетін кемен айы кені ұлары ең егер. Әді туаққа бұлыргы таңағы көрі өкқа өп әді археологическі раскопқаннан. Оны ол бастығы археологическі раскопқаға стрелов ден бар әді маннаңы аға херен бастығы археологы. Ол кені раскопқатыр Атласовской заимка ден әді херге. Покровской деке кайысканнан бардакына бу кора жогускай кораттан 10 километр хер тейчи хытар херге атласовская паттен барете ол херге көм хака көмүтүн бул буттара ол ити мен картыска көрдүрөр ити презентациям кенеттен агалы маха ити носов михаил михайлович носов кене археологическая экспедициялар кытта жан он ол материаллар кытта көрдүр Бүті ұрғыдан қалылар бұта бігеға да бар, оны национальный художественный музейге да бар, екі музейге бар, олықын әлбәғыл әлі. Оны бұл маңына бұл атласовской заимка кенігер бұл көсті бүттіңіз, бұл маңы бұл ағына кеннер ол ағалан бараннар, еті қырымтатын қалыларан бұл білеген еті қанына туық бара еті стрелкінің қал бұта еті таңыздан. Еті таңыз бәді бұл ақылғыз тобығынан болар әбет, еті бұлырғы таңызға бастықытан тұран әттіқі, онтың болағына оғыру өті маған қалылан күй қара жүхін әқ болар. Ол оғыру өтің еті даба дейін таңызға сарыға теген баран сериен тегелдер. Бастықтан тұран сарыға, олады таба терететтен оңы ұлы бұт тері болар, ол сарыден. Ол оны оғыру өні тегелдер, оны онтықтарын еті сағата кракы стойка деп калат нючалы стойка уанна баланы манжета кракы орто курдаганыгар эми декоративный элементтер да кирен берер инне гана баланы бу кини таңас былыргы таңас бихитенен бихияга биллере көстүр ол таңас крам тата билен да бар эти выставка тахаратчы бут жоннор мастердер келен интерегерген көрөчүлөр онтон боллагына эти былыргы таңаска онтон боллагына эти уанаксы Татьяна Гавриловна, блин, истечивает и ты тогда ходи дуака, а наушник ты где это? Алло. О, чё куня? Здорово. Ну, то что я вам, благо то, что нам жарко, урона нам что будет работа. Урунанан ұрғыруй бұттаран ұғық, ұғық, именно ұғық тұғынан дейінде. Екес, етін құрый дұққа? Алло. Алло. Дұрала. Қорастан сипсеп жақы бір едім. Әте, сақат аға ғағар, әте, қол жа археологтар жа бұлылыр әртімін, істербінен тұғық, бай еген жондар бұл көмілдерін болалар. Бұлылақ.
Марсистерин була. Оно таңастарын те келгелдерин барысын келер кенде. Ото бары бай болбатактар була. Бурустой жандар. Оно те былыргы хахалар бүтү билген болганы жети таңас болгон тигелер де. Мастер бу бау болмайды истенеңде. Ити болганы барыта тиргылы маңдыга кетерер сагас. Онда тиргылы артистерге авитер тоёстор көрө. Вот он дарит борстой манек повседневный худук, хахалы, ол былырга хахалыга майгындыр, таңастар, музей кезе, түмөй кезе, мен тахы жасымын кезе, кәндеке аяқыл худелікпен. Онығы мен көрбәппен. Онда былыр, эти манек нары ейтігіл ақпын. Бейін ағар тейіз түмді сұлуға олдыра көтепті. Тоқты істеғыстамы той бүтігінде нары болға деп. Отын бұлыр болғаны же дейті Тристаннан же тіргілі тоқ онның күйдерлер. Оны че кендер етінде қайдақ ол аңында Тристаннан маны бұрыс өйдік тоқылдан көзіңі қайдақ тағаны іс таңаға оқ тіргілі тоқтағаны үтіпілеуіндай маны таңаға оқ. Бұл қайдақ үйден қайдақ тоқтан. Тіргілі тох бар де тон ковах тритин боросталандар ахталарынан да рукталар ден тон эмелеби трини онан этергелы тохтарын карыштырды төрүрү тохтар аны дин этиндик холор эге этинде тох тене чехасы сөй буна этимө кетер этиндик тагы кекөр жок калыпты эти эти тох тен коройдо коюп таңас көмүлөргө көчтөрүбөр, конечно, бигеннери колубура бу биги үлөхиттер бит. Археологтор баран бастан Новгородовта, Ахтаболун, Балолохта болун, кырдык биллер, сахага биллер бай жөндөр көмүлөрүн костабыттыр. Ол биллер. Ол көмүлөр көчтүрүлөрдөн, конечно, бай кехикенде таңага семяга кергеле элбах болур. Онтон Боростой өттүнөн ылан көрдө жоңкене неме бу Василий Васильевич так эми тит неме бакта аркылыска кыйыки хүбө бөлөлөп келген. Аны маны ите байдар эре байдар эре сирке көмөлөр күдөгөдү барып. Ите сыя өчөрттөн суруйлардан таксыра. Колоро ифим Дмитрий стрелап хүбө хетте көмүнө каспет кийген. Алтан биес эре көмүйдө хурукка бичикке кийрен тур. Тоо кийрен тур. Бай байдин. Таңа салат болгон ихин, мага салат болгон ихин. Хурукка бу. Аны бул эти Иван Дүйшүн да Городовта. Кинилер билдер көстөр баскес жондору. Анан тиен идаран каспеттер. Билен тур бай таңастактар билдер бол. Эмнени орочунда бу сыйга деп ке кире халалы. Бу булар сирге байдыры көмөлдөрү биткен бол. Аны бу бата отуп бут кепсилер эсилер аны. Бай өттүн кепсилер. Ол эти каны бары тоо баран төлө гына жүз ту гоголуп та кагылыр. Сахафорускес бийсекин жер. 200-тен тақсы көмей қағылы бұта, сәмін тарбақ бұны хүйбетші ең көмейінер әйті, хұрғылы, көпсейілді, қайынғылы, тағы бай болақтыры, малсал. Аны бұлларын әті бұлыргі таңас бұтығыр, тиер болақ бұтына, оған ақсы сүйер тұтығыр дейер, әті христианстыға керектірі ең дереп, ақа таңа төрікі атын. Кылгас болар, хагата хуок болар. Туо икке ягына кенинен тырагыстак болар. Билекам булыгы жана хакалар хаты жылларына деп тем аттактырын жана хаты жыллар туо жан ирилебен атем бу кочого атына жакынсы. Ата ити горне жика яндары жаккаларын. Ою сис ойур багата бу долгалак сил багата. Хаты бүгүн кайта түйөн хамати биттир бүдан болду. Аны ол эң кинеле таңастыр эти хаты кияга ананар түргөнү кирип беккен бүтаны коёгон кылгас болду. Аны хутуруо сылжа тоже блыгы жидёна жилере кырагас кийден хыняктана кеан хутуруогун уста кеан. Аны ады сатирире баба болол тири ер түйдәх болар. Ике. Колайты туул сылжаны инелди. Сылжа кабака диллер. Аны туак болду да жылытта көрөтөн болар. Хайыңын чарас болар, бакыңын түйдәх болар. Аны
сылдын үшін түйлі әкетелі тоғы бұт өске әді. Бұт түйлі әкетелі өске әді. Те түгірдік, кепсе қады бәркінің бәрі. Әттілер дейді, Васи Васевич әтті дейді, үйсетті, үстің асқайдаға дейден. Еті көрді хылдела, хылдже бігі музей бүті арқасты бар, арас көріңе бар. Таңастан тегілі бітті хылдже бар, тіриттен тегілі бітті хылдже бар. Кеннер түйлері түйді хұрығы тасат түйер болы, хұрығы есет түйер болы. Күхін иккені кәтелі қолы бұры, түйдінен іс, түйдінен тас дейбі көрдік әп. Онтан болы ол хылжия ке байылыр ұстан дейін хақаға хуық. Хақан ұротуыр ұстан хуық. Кені кәннеке бар бол бұд, әді нөчеттен кейлі ұстан дейін әп. Бәдінен нұрот бұхытынан кенеқа сылжия оны сұтыру дейін бар. О, сұтыру оталары боланы хайынғылара сарыттан тегілдер, тереттен. Онтан боланы күхінғылара тұстан. Тұз, әбәтер, әді табаты ғыттан, әбәтер ғылғы кенеттен кейлер күнді түйләқ бай кене әме әттіққа күнді түйләқті болуын сөп. Енегінен арас түйләқ таңастан дегелер құтыру оны. Аны әді қарсықа көдөет дейді, аға жақтарын бұлырғы білі атласығызға көміттен бұлылу, аға жақтарын таңаға, әкілгі соғыс оны қалдан көй Ұғырдақ, бұқтақ, ұсыны еті ұрбылырғы қағылардың көстіпі тұқтар едің, осы бүгін ұрғуын, эскистарын көддерімін тұққа, жоңы көдің бұ көріп, ақылар жыңнақ таңастырманық дейін. Онықты, қотымықтар кенір бұтақта дейін. Құруыны бұл батты дейін. Білі қаллан күйе, үші оны ұғырдайын, нәқылың. Қоту омықтар әбәнлерін кенлерге олыс майғынныр дейлер. Иті дәрінағай. Тоқтан онды болары. Оны бейені, аны бейені атын, бейені қаладай. Иті қомызғол, иті барыта келінгі кенлікі болады. Қаладай ген, нүйтшет ұлыттан, қолыдай кәден. Қолыдай кәден таңастан. Сибир мұқтары барылары бар еді. Аны кәйетчік беті ме тұғы? Кәйетчік кене ме тұғы. Наға кәлі бұл ватаққынан бара еті түркі мұқтарға ме бар. Жылыттен, сылыттен, татардыр кеннері. Жилеттен. Оны боланы, ол іті хелепі боланы іті тұққамай гүнір. Қаптағай оны алақ, үс кәйетчік кәннігер бары. Оны арас көріңнәқ, үс арас оны барын іті Нософуриян қалар бұта. Васи-васи үшеп бетін күрдік, үйткет түнен тұрғастақ, кәне тұрғастақ дейлер. Ол оны денеме аттанар. Онтан бола іті біліңгі бар, кәйетчік бітер бар, қаптағай оны бұл бүтей оны ден аттанар. Ол бүтей оны алар боланы іті таңыз трансформацияды, кені ұлар ер анығы кемне үдді білгі көлін. Итінне әді көстен астады бір кәйетчік бұлырғы, 19 сүйе кәйетчігі бір ағамай күрджағыз кәйетчік бітінен білер. Ол боланы әді үйелер ұлар ер таңыз кені түхі қайдағыттан, оны боланы декоративні элементеріме хоқ болалар. Қолы бұра әді көстібікке хебе де хоқ, оны ұғыруыта да хоқ. Әді 19 сүйе қағалыны кетілі әдебік кәйетчік. Онтан хүрбәхі сүйе қығыл кәйетчігі көстен астады. Қолы бұра өте хүрбәхі сүйе қағалыны өтердігілі біт. Кені әдділқата ұжы кергені әлбәқ болыр. Ол енегінен іті таңастар ұлары елері хақа таңаға дейбіт. Хақа таңаға ұлары еті әме әлбәқ бағай болыр. Үйе-үйе айы атын болан ер. Бұ бір таңасқа кәйетчікі. Олақ декора да хуақ, хебе да хуақ болыр. Онтан кәннеке үйе ұлары бітгер. Ұжы кені атын бұхыла декора әлбір, онына хептенер қолы бұра. Оның атын болыр. Әтербәстен ұғыраты олық үші бауырда бұлыр кәтербәстер? Бұлыр кәтербәстер ұғырдыру ұғыраты болыр. Оны кеннер-кеннері тегейлері әркегі кеннер үксігер еді бағырғас көстен тұрырды. Еді әтербәст болғаны бағырғас кен аттақ, ғалыда. Ол болғаны түнеттен. Олата таба, таяқ терететтен ұғамыт. Ұғалылар, отчығына боланы бұл атақ таңағыр тегілдер таңасманық терете күтчан берер, тардан берер, отчығына ұғы қоппап болыр, бәғі болыр онына. Енегінен ол түненнен тегілдер, әркегенін оны седір едейлер. Біліңі бігі білер бі күрдік, ілер еті атақ таңастары білелері хоқ, біле ұрыққұта атын әті, еті біліңі ұнту кәтебі болбатты, үйәттүйер біле әбейтеген берелерді. Әтербәс біле әті
а наоборот тасеттен түһәрете. Тасеттер һедер. Охугар умнас. Эти этер без умнас тянаттанар эти үеһетте охо. Умнас тян хагалы атанар иннеганан буллана бүкене тох оюта жаргата эми эти эркегене колбыра табабыты кеттен тигилех. Синнели тигилех. Иннеганан иңир сабадан барыта тигилебит, оны краскаламыт. Тит катарганан иңин оргутаннар краскаңырлар. Раскараскан эмелалар эт. Природная краска, не сибик, не мегороллор, мохта, но мороллор, краска, растылар. Билиген беге... Ага, Василий Васильевич билиген. Туаққа ұстан кенгер, ұстан түрі нұрықтарға, монгол нұрықтарға бар. Оғына бар, ұстанына келбі жөндер, тоғары сұғылдыған хұтыруыны кетер болалар. Иті архивистке қағылар көддірілерінен, келі жөндер, хим бір... Манағы лоқтақты кететінен байытыр бүттір көстір. Лоқтақты оқсалырын ұдыралылыр, лоқтақты таңасыры таңаланы. Әбәнер әменкілер манағы лоқтыры, орты еті лоқтыры, археологиске қағынан үйретеділіктір. Білген беге қылғас ұғыққа бара өтті, өт мүмет әләққа, ол кәніттен кәпсетивітін салғақ бұд бегінден бірге олым. Эгет этим чаган истонно көрөлөргө беги студиядагы Василий Васильевич Попов жана Татьяна Гавриловна старостина келен гылдыттуулар саха түмөлөн лехеттере биеха истечилер битериеллер. Алло. Алло, дарабалар. Дараба. Усалтан деп синеттен ап насия би горе горе бишери. Истебит игургуриш. Мен де татана баппын. Сабыки эллей ден ки келитен тоонан аттан былыр тааны быйыл тааны кепсен болар кине өрүүнөн устан агатын каакка ууган келбиде диен болор аны буллагана бии жаммыт буллагана могай жандары буллагана өрүстөн ураан таарандар о кини ого болла же чолокко саатыктан туренере ого аны буллагана тааранте омогай Тара камначы доңыстан чакамначы дие кызу. Үсөлө бу ийтен олора. А, тол үйөнү билет Игорь Горыш ийтилак булак кына бериң деп билемеп кырымчы калды. А, аны дийдинни кеттие мага боллугуна олата. Бир сакалар эттен бар бу пуллаги. Токине элле би эхеп пулук тагыо. Сеп, эдена. Макта икеси истечи битин болгойбут. О, ийтиген манлык келет да. Келе. Ити бу хакатаңган тууна, температура жак тууна, и бастыңга дени. Кимне акатыр тактыр? Эдер кыргыттар ду, эбетер өлгөлөр, эбелер кетип тактыр ду деп. Мана би хитме көбөйт, мен булган эдер ола кетип тактыр деп эдер кыргыттар. Өлгөлөр, о дебелер ити бастыңга кетип ок тактыр деп. Хөп, мактал. Те бу бастыңга кирет. Бастыңа кейіне күрді кетеп кетерлер, әдір күз кені, әдір күз кетерділер. Иннегінен кені бұл керген таққалек, керген шүптен барар әркенеға әне күрдік болыр. Иннегінен кені әдір күз кені. Састақ жақтар кетеп ұқтақ. Оны еті білейін үйе ұларыен, тимир бастыңа бар болбуту. Колбура былыргы бастыңалар тигилибит туктара үөхөттө бас имене төбөгө уурардылара териттен оны таңастан. Ондон була билиин ити үйө уларыен аны тимир бастыңалакпыт. Эннеганан ол үрүн көмүсеңин. Эннеганан ол ону ити кетерлер. Суултатын быхитнен эдер кыз кени. Оны үөхөттө ол Тириттен таңастан болар, оны аллары өтті үрін көміс болар. Салбырғаға. Яраттан ұйықпыт, маңылақ ұйықта чоруан. Бұ чорану Василий Васильевич археологическа қағыларға әңен бұл бұл чоранның тұны кәпсеңді туық, ұратылақтары туық, дикті, жон білбәт түгендер балы. Сөп, оны қырады кетіп, аспыттағы туық бұл кәпсе әпі, бе күлгасты хетеран кейі. Әті болғана, әті күлгас таңас туық, өйәңі таңас онында туық. Сығылдың ұтыруға деті бітті әп. Әті сығылдың ұтыруға жанда 15 өте ақылыра жанда бұл бейіндері туықтақты туық үңір көстер, туық үңәйлер көстерлер.
Вот алга куттахтана баллага. 16 сүйлеги чараны кесте. Ну камыя кен 16 сүйеттен үйтак көмүлеги кылгырас мох халар. Ингене бие онтон булдыргыны же таңасы бу сүйлегер терек акысак. Аны ите хаккаттын чаранден бир баллаг. Сер том ите. Оно чаран ген чөп ин онны мына көрө хатын бу чаран ген туу баарлар бие жомбу тийинде. Википедияны да көрөбү, Википедияда кие туак була. Билбетим хада арыялар. Ур Википедия это сосуд для хранения питья кумысы деген. Онто хранение они була. Кумыскан чараңга хайдактаганы харебакын чараң кутулуп илдиктер тоглукта куранак булукта. Вот оно сүрүн анала ден билин хеп көрүп бүтүрөгүнөн бара сосуд для питья кумысыра деген. Это ванный. Ары толор эпет бу мандык бола. Сер том серге томго туттулар оны туттулар. Оны кымыс ийитер. Анам мутит. Ите ба юрүн эпет. Аны болланы ите чоромот эме исиер историята и историялар бе болады. Бир атактак чорон, үс атактак чорон, уллар кетедиле атактак чорон, палкак чорон деген ата билбеп түшөдү беретелик бит. Эти этинде билетер мен токтолопун доктору хак кеңе халык бит. Аны мында хурия жибит барак бит тере болу. Аны болланы ток эти аналын эттим деп. Аны болланы беге эти чорон ток да күрәктеги болар, чораны арачылар, чора эти метрен ары кет түгәдле үддүктә чорондыры инде аралар. Эп. Аны болла бу маннык. Туһаме җондар кедилләре мәккәр ин тагыстыгына хукун бер аблынан бер дәһәрлыкта билиңе ява. Беге бастатан тора бу төрит чорамыттен Ханып чарауны билине бити демет. Ити 16, 15 сүйетэ, 16 сүйетэ, 16 сүйетэ көстер чарауны буду верет яқты. Бұд бүгіларын, тағаларын, оғорын, мандарын. Оғорын барыта ол талақ болады. Ол талақ болады. Бұ маңның оғдақтары беттемі бардын күмәлі тих яқты. Оны хақ онына қарастақ. Бұл үргі төрі чарауны ора болақытын. Бұ маңның болықта. Маңның қаяды да тұғаттен болады. Бітті, хақ он. Бұрабыла. Канон да болу. Ол бұл ағаты болу, әп, біле тұры айыр жоғындақтыңдар, айыр тұры олар болу. Анлық? Бүрге кен, қаяба кен бі тәй үттен, тәй үттүрі. Туара саңаны келдер, әп, туара саңаны айылды, айыптыр ма? Олай кенереге сол ағам бері ақты ақын, әп, қолыр атығы әргенге анамыт жән, әбеттер көддіруге анамыт жән, өттікке долу улахан чараны оғаддылар, көддіруге тұрдыңдар. Это кто бы раран бирякта, чети это олакамыта. А кун на бар кадер кию девет докторовал, холор уйталлар хорото. Доктор чораны эр кию чоранын оравут туинчи. Хо, нук туга ото тебелер киллери хактахтар. Билинги уява, билинги тен брапта, тен тохта уявите. Ми то кайт тахтар о доктор эр ки. Сир то ми хите барутер. Бир буллага. Бир. Аны кеч бир ба. Аны буллана же чураны тутан турун оларын да жетелле. Бу алдыра алдыра дейди, орто дейди, яа дейди диллер. Аны бири бири кетер ак бут эме. Орто дейди, туура утики хите же. Үс дойду, үс дойду. Үс дойду дейтен олады алдыра орты күні бейді. Алдыра дойду көрбетақ көрбетді, тұппатақ тұппаты. Әнірікті дойды болу. Ол байға күдік ойылсыз сымар, балт мейіне күдік дойды. Алдыра дойдыны тұран, тұтан тұран әне қайда, үйәңіларға көрді әргін аға, кірді әлегінен. Анық тауылды болу. Ани Ите мандар эппите, ол онтон ылбыттыр. Мандар эппететтен ылбыттар, эне гана нан. Кейсі лақта. Анда сол барда, кені таңара бобата айты мандар. Барды кені бибет. Бибеті де бар, бейді бибет бүті бар, кені де бибеті бар. Кені ол тұқтан аттыра бала, а лук мағаттан. Онта системне анып тағарыл. Онар тұқты кандидатскі өлелің ең ғыр елді, дейті балағаны.
оттуда дюяды деньги. Ты говори, имен тахаран, он говорит, хуру я кояпа. Вогдем бар, туа, ахайта валене тютте. Сир, туа ты сирде, а тютте, токуй да таха ата не дебилирис киллер. Он ими ахсих тустах бабалла. Аны чоран, ите, мухуна, аты новости булыргылар чоранлар. Билинге, кадара, туа хогус. Тилдери, лиревидные были когда-то. У руку чароннор булергити кумидру кости чаронна арги худургоус. Оле это ведь тебе турит чаронна, хоконунан брабна. Оно то у тебя министерство культуры, до кем-то урах тахаран комиссия терьяо комиссия музейле это искусстволе это киллера художник это киллера. Есть твой и чоранда көрінде ол туққа. Это ухания болулуута. Кем Андрей Десавин түнчі тоғысыстөден 5 сылдақы бұл бұта. Это уханияттен 5 жүгіз тими баппыттеген бар. Оны мен ақы еске қағыға ұғылдар кәтеділер атақтақ чораны бұл бұты мәп. Оны еті чоранлар бәй-бәй әкітті сетімне ақтар. Это бинейлик балактар, я. Он был, это Анатолий Николаевич, Алексей Птагны, это Бахтендар, Колодезников, Сергей Костеев, Бахтендар. Это твои эти архивистские хагынан веретачилер. Та светтен бэгэ. Твои эти бэгэта тагата сороку ходдара, тыңыраку хою, это көтеру ходдара, тараа хою. Это та светтен бэгэ. Отто еле гадыстия. Ол ин жандар ателле. Хорохта генетиска ханыры, ханыры ойнер бұла. Төрітті білбекке ха жандар ателле. Бе, төрік ол оқтақты бұл. Сөп, оғынам әтияқтайық бұл. Сорақ хақалан дияқты. Орақ хақалан, әппетім бұл. Әмек әлі. Да, әбі бөлірі. Не дияқтайық бұл. Білінгелер, ол оқтақты бұл. Ну ладно то, вот эти чарамут, эти атака хох чарамут, эти балках чарам, эти ухула катедле атактах чарам. Дерин то это историала. Сылга, то есть сылга булыгатин билевит кмыскет явит. А чено гахпут кем булыги яка харянер. Эти яки. Эти ухуллар катедле атактах чарам. Ano vallan orup mekhelleri de, hatta onu sildirdi. Üste tahta açıran, kelin yüz kaybıta, bir tahta, bir tahta de, tuğ, bulurgattan bariydi. Ano arkadaşlık hayaller kaçalıga bir tahta ara gösterdi, ne kadar tahta arkadaşlık hayaller. İva o siz, kasbıta, üste tahta aktarım ya bu bıta. O günün kökünü, radyoluradan zekirof katıgını var. Paraların o naksız şeylerin kasbıta. Оно научно или арибута? Материальная культура 18 века. Пару он киреха бутер. А то беги били не так близко, когда бутер ты анализ тронул. Генерологическая, рангалахан, радиокуйротный, рангалахан, рангалахан, он на лорен и ты уедерен бухар. Он не ты улахан Алласка был бут вчера он бес, он алтыс уехкадына. Ты? Үсті тақтақ жаран. Әнені үсті тақтақты бұлғын ұйақтары сөп көрдет бұбыт әтті той еті. Бұлыр той атақтарғы тұрар алды. Хамы күрәті үсті тақтақ тұрар алды. Әті бұлғы барын әбет. Той атақтақ жаран. Той атақтақ. Жаран деп әккен той ет. Той ет. Ән жаран ден масы етері түргет ет. Ту жараны мәңгілдер бұл. Чорам ми ханавар улам улам булга булга тиени якут. Тоа не би архивиска, но кому ја хиен архивиска каде тохта халлет. И тоа лават ке дете бирики ке хилелир. А тоа не тоа кемче булга. Ердетани орто јелер тимир јелер чанг јелер. Arkadaşlar kahılan, üretili bir katır. Niye bir bepet naha elbe onu kendi kendi iti tuhutlarına iti onu manı bir ağır takuydu hatı. Bilet ara sıha iti tuhutat taksalları bilir.
Энен эти жоннар эти абатыйан сагаралдыра өптөх. Өпкөтөлдүрө. Бачаңы дири бүбү хартууда бахаралып кетти. Аны ушуну билим үрөттөрө чакчылыгы олугур. Онну колор бу калбаңна. Бии хатура таатып бите. Ата бии хорохчондор чүрктө маны вескай вескай ма бүпүлө дилдер. Аны диалектика деген билим бар. Философияга. Ан токананнары. Анына келле таксалар баралдар калалар. Огунун бары ити сабагылаган чакчылары вактыр. Ол яка дактаны Да, Саха Тюмелин этнографияга салатын себедисе билилях археолог Василий Васильевич Попов онна фондага сала специалист Татьяна Гавриловна Старостина келен ғылды татлар режиссер Николай Слепцов Михаил Эверстов редактор Эдуард Рудых эфирге көсе хадири этеңе болу.